Sakare bai je nini cerani mung tamo Ani cerani mung kata zon Debbarma. je thangnayo oro je icha sondro je oro hostelo party mung mani bobo hai nini cerai bo mani bosote kupai Angkai to cerai rok to hostelo siba sai paman hori angkai to phano ano oro hostel ni metro phone khaika ko cerai rok bolai muti nglai tong khai ne hingke no khana hangkai no bisi tong ya ang khana hangkai no cycle rotu goi khaika hostel phaipa no hostel super kore hine jung hostel khaibia u gate busgang khai jung nasing tong kha hostel ungo super bai phande malai lang no ate nasing tong mane hangkai khailiya borok sopaili ang kor khai tong mani no hangkai oro ni ko tongo committee rok phaiga borok bo phaiya kun borok bo jung kok salaika kaham hamia obo hai tui ing laika hangkai borok thangai asaran nai phaiga committee rok thangai phai borok bek khai phaiga ngai bek khai phaiga hangkai no jungno rok thangsi de khana kaham hamia meeting go kok salaya ni hine jungno borok sai rok hangkai jungno thangga do gano go thangkai to adino to sirai marang ya kho hangkai ten dino meeting go jung phaiga robbara dino robbara meeting go phaiga hangkai no sungka an sirai nota nungkhai bo haike Bupha ko bui mutai kha nang sungka an sirai bo sawo ano nakari sidima ang bujak tuing thangka phungno hisaw ang thapra phungni ru ang go suo ano unggo oro hostel ni captain jong khaba ang bo kaise sere kok khonai ang tong hangka ang thapra phungni siga ni bo sawa an sere khaita asano sawa no hangte kabangma tui no koro ko salai tong hangka ba busu dorati Bupha in sumane bo khai sawo ang phungni bu ri ro mo thani sari ka hangka ang mo thangka amle te sai me saka awan yaglate buli ata thawra ni thapra phungni ri mani yagro bote phat khali ai ne khai norok sungai bo nai mano cherai no na har asano ta para hangkai an para hangkai to roton puri nini mung hangkai tes ma Debbarma nini bo sani mung kai siron jit Debbarma to class 10 no pori no sagare dara cái mô hai mình sừng adino sừng nói cho một vậy in nó cũng ta là không sôi chả hấp ăn rồi sôi phải hấp nini cerani mung kai hấp được sap đây chúng ta hấp luôn cả para hangkai và đây rồi còn push nữa nhá hấp xong nó vui còn các con thang để nhang chúng nó cho phải ghét rồi nó số nó có cái số cái bộ người ta nói là sừng ini Singapura kena kan ke suksung aja kabar pendidikan sebanyak satu ini Singapura no Bupha kita lagi Bupha ini Singapura tahu saya juga maaf sana saya jorok kaca mana program ini nini cerai bo sapo bo thapra phunu nu oje masing debor mano kabar pendidikan jauh ini cari kan kok jadi itu Singapura tahu benar saya jorok naik tunggu di tempat chaijori tong je doctor khoros dokter khoro naik nini mung hangkai an khai doni chan dem prom 마신 거 살짝 뭐 저기 떨어 라고 부이 다위 부 만약 아무 khai 버스 저때 그분인 그 사람 쓰라 생각 아무도 잘 그 바가 좀 그냥 올래 또 타바르스면 괜찮아 저도 타버라 보는 이제 능성만 아무 할때